¿Sabías que roncar aumenta tus posibilidades de tener hipertensión? No es solo una coincidencia. El ronquido es como una alarma de la vía respiratoria estrecha. Esta obstrucción crónica puede generar incrementos en la presión arterial debido al estrés que sufre tu organismo al luchar por respirar. Si además hay apnea, cada pausa respiratoria agrava el riesgo de desarrollar hipertensión y con ello padecer arritmias o infartos. Dejar pasar este síntoma te expone a complicaciones cardíacas que podrían ser evitadas con un diagnóstico y tratamiento oportunos. Si roncas y notas problemas de presión, no esperes más. Síguenos, comparte y guarda este reel. Tu corazón merece un sueño de calidad.